Doctor mâ tu lei du, rangai dai so mang cha. Chita di ku de. Ram ko te ma biswas ga di ku de. Christmas suage, kumame tat tibe, mai da zing na ria ze. Mi dong ga sang ran de. Sang sang le tat ti kum sta me. Tukuri gu nang du, tat pe lu nei di kum i. Acheu sam nu mak le. Dong ga sam de le so. July. Mak lei ko te. Nang a lu diram pe lungtung na lui kap che. Nang ko kai ram ge anui te te pe gap cheng. Ya pe. Mam mi du mi di lo. Aize, pe na pe de ze. Kina pe sing pe de ze. Nra mi ko da nu ma di ge. I mi ba mi me lei. Kane ge pe ta te ta. Happy New Year da. Ko go. Tingkum kam de ze, 2026 tat la ze ngka. Mai tarik 21 chang ze. February tat su dai diu ze. Chine mang a di kak ne. Tingkum kam de la. January keu gu a conference bam ram du tat kam da. Chine, nang a conference ram ga gu lak ta da ze. Hangge, wedding card pe kau, chiga nang lei ze, hang sing ra tew lu nui. Lei di lo. Chau gu sa. Pe ni chi da. Gia, pui nai gia, pe zi ga ra. NEI Zeme group, ba du gia kumo. Ya, mi ta. Na ni, chai ni. Na ni. Ai da kau pui sing ku ni. Kia kam mak rei ma. Tingnai mit keu ai ga. Ko te lu ro ko mei. Ya chi mi lei. Kia le ne. Ba, kia chi ze kia ko na ge mang da. Seu na ya, pa dai ba. Ma, ang ching a tew lu nui. Ayo. Wedding invitation. Na gaibe Miss Odeine Kome, Sir Oliwangbe Neume. Oh, ngai dai. Forum ni pakai do. Mai ama ka? Ha? Mai ama ka? Tarik 23 ne la da. Iya. Bop na cha kla dai ta.